Mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue dans l'émission Ou Ki Ou. Zordi nou akeyir enn artis avek nou, enn artis tout an kouler, tout an oter, e travay dan boukou sekter, ke se swa make-up artist, levenmansiel, dansez, koregraf, enn pake zafer, tou seki fe lazwa de viv. Mesdames et messieurs, nou ena loner akeyir Océane. Ki pozision, Océane? Bien, mersi. Twa, ki pozision? Sa va, korek, mersi. To'nn aksepte deza linvitasion. To sorti Rose Hill, to'nn vinn la? Wi. Sa a ete? Wi, sa va. Le traze, korek? GPS inn tourn mwa inpe an ron. Wi. Tou dimoun ki okip mwa kone mo pa GPS, pa tro linformatik. Me nou gagn enn zanti garson ki'nn amenn nou zordi. Je remercie Miguel ki'nn fer larout, ki'nn amenn nou dan le nor zordi. E mersi a Ou Ki Ou, Gino. Plezir. E tre zanti, sa fam ki travay ansam lor plato. Sa fe plezir de voir set fami. Vwala. Super. E nou koumans nou ti lemision serye. To ne Rose Hill, Océane? Wi. To ne Rose Hill? Dan ki sekter apepre? Nou pou donn ladres presi. Li ant Quatre Bornes e Rose Hill, on peut dire, me bon, Manderi. Me se pli sir ke me paran, tou bann Lane Nao, sa vien de Avenue Drapeuse a Quatre Bornes. Ok. E apre, nou'nn bouze, nou'nn vinn ver Manderi. E mintnan, je suis à Rose Hill, vwala. Ok. Grande famille, la famille d'Océane? Wi, enorm. Ok. Frère, sœur? Sœur, ouais. Ouais. Que des sœurs? On est en cinq. Cinq sœurs. Ok, good. E zot tou dan le show business, swa to tousel ki demark twa lezot? Se dan le pase, wi. Me mintnan, zot inn sanz inpe metie. Ouais. Avek laz, tou sa, se pa evidan de travay lanwit. Me se gras a ma grande sœur ke j'ai connu Palladium, Palla Games, e la Cadette osi. Li kone mo kontan danse. E gras a mo mama ki mo'nn konn le monde de l'hôtel. Ok. C'est elle qui m'a emmené à l'hôtel depuis très petit. Et on a profité la pirogue pendant, les personnes ki pou get sa video la pou forseman kone. Mo mama inn fer des années, des années la pirogue, une longue carrière. E la, kan mo'nn trouv mo ser danse, mo'nn dir sa mem metie mo krwar mo kontan. Ok. Li res dan mo latet, kan to ena 11 an, li pa parey. Ouais. Deza, mo ankor pe reflesi. Mo enn tifi, mo enn garson, mo enn tifi, mo enn garson. Mo kone to pou vinn lor kestion la taler, me mo pe fer dimoun konpran zistwar la. 11 an, mo res dan kazino lao, lazourne, je vais te dire. Zot fer repetision partou. Il y avait le directeur qui est super gentil, enn group animasion ki vreman merveye. E nou ti ena lasans tou le lane pou al fer enn zourne full a la pirogue, tou bann paran ki ena zanfan. E nou pas bann super moman. E a se moman la, kan mo'nn dir mo ser, je veux danser, li dir mwa, ok, mais tu dois apprendre à danser. Me mo pa ti bizin aprann, mo ti deza konn danse. Ok. E alor, de performe, mo'nn vinn enn one man show pou koumanse. Partou mo fer bann spektak e mo'nn trouve ki pe demann boukou denerzi, boukou letan, boukou de soz. Mo azout trwa personn ankor. Océane, nou fer enn tipe letour, so mama ki travay lapirogue, so bann ser ki ti dan lar alepok, e sa inn inflians osi lor twa, le kote artistik, on va dire. E Océane, lekol, lekol primer, Océane. Rakont enn tipe to lanfans. Lekol primer. Ouais. Ki fer sa gran sourir la, lekol primer deza, se bien. Mo'nn bien pase, tou, mo pa gagn okenn sousi. Ki lekol to ti ale, hein? Rémy Ollier. Rémy Ollier. To rapel bann profeser, to rapel bann... Pa vreman, me par kont, mo metres lekol, je sais que, je sais pas, je dis n'importe quoi, ou mo pa kone, me Madam Nanon, ki'nn kadre mwa, peti, e li'nn fer mo mama kone ki ena enn sousi a lekol, ki mo pa pe itiliz twalet garson, mo itiliz twalet fi, e sa se fe pa. E li'nn fer mo mama konpran ki mo enn omoseksiel, e sa mo la, 30 an de sela, plis mem 35 an de sela, se enn sok de lavi. Me mo mama, non, li pa enn sok de lavi, se enn madam ki'nn travay dan lotelri deza, animasion. Li ti ena bann kamarad ge. E alepok, nou pa ti servi sa bann mo ge la, servi bann term vreman vilger, grosie. Me pa grav. Ki nou pa pou dir. Moi, j'aime pas. C'est vilain. To fer enn video pou lemond antie gete, to mem to vilger lor plato la. Pa kestion mo amenn doub fas, lwin de la, me kan nou fer enn video, kan nou fer enn konversasion ant enn dimoun kouma twa, to pran to lenerzi, to letan, tou bann zafer. nou fer enn kiksoz bien e profesionel. E an prinsip, vwala, lekol inn pas dan sa stil la. Donk, se metres lekol, se madam? Madam, metres lekol, se madam Nanon. E mwa, mo zis okouran, me vi ki la, sa laz la li ete, nou ankor pe kadre li, nou fer li konpran. Me defwa li pa konpran, parski mo ser la dernie se mwa ki mo ti pe toultan takinn li e demann li kifer to met sa, mo pa met sa. Toultan li dir mwa sa, tou so zwe mo ti pe pran, bon, laplipar omoseksiel inn pas ladan. Hein? E kolez? Kolez se prive pou me paran, parski mo pa ti doue pou al kontign lekol, me zot inn fer mwa konpran san minimum de ledikasion, to pa pou kapav travay, to pa pou kapav fer enn pa devan. E kouma sa se pase? Be nou, mo'nn eseye, mo'nn fer lekol prive pandan 2 an. E dikou ke mwa mem, mo pe anvi vinn dansez a se moman. Mo pe anvi trouv mwa, la mo rant Palladium, pe dedikasion. E on peut dire a partir Form 2, Form 3, mo pa anvi kontign mo lekol prive, me mo rant dan Palladium, mo vinn dansez, wi. Mo vinn dansez de Palladium, ki li pa enn kiksoz ki dimoun pa kone, seki konn mwa. Et j'avais vraiment, à l'époque, ti gagn drwa. J'avais 15 ans et demi, 16 ans. Preske pou al gagn 16 ans. 16 ans, mo rant Pallagames. 16 ans et demi, on peut dire. Travay kom barman e server. E la, mo gagn mo prop larzan pou mwa, la Océane. La, se lavi de Océane ki koumans. Ok. To kone kan to travay, to kase tou to kostim. Ok? To kase tou to bann zafer. Me mo paran pe swiv. Sa non la, c'est un nom de scène, on va dire. Wi, nom de scène, me enn non ki mo pran permision avan mo pran sa non la. E ki zordi mo fier, ki boukou, boukou tifi apel Océane ki a Moris. E zot paran vinn lor mwa, to kone kifer nou apel li Océane, parski nou anvi li kouma twa. Wi, mo dir zot mersi, c'est gentil, ça me touche. E de l'enfance, on va dire, bon, Rose-Hill, lekol, madam Nanon, nou ekout tou sa la, la. E dan vilaz, dan les alentours, e to ena to bann ti kamarad, to... Wi, ti ena bann kamarad ki zot paran osi, petet. To ena enn best friend dan sa bann lepok la? Wi. E malerezman, elle est décédée. E Stéphanie Berthelot. Ofet, so non, se so non ki mo kone, Stéphanie Berthelot, me so non de gate, mo krwar tou dimoun ena enn non gate, anfin, mo panse. Ti apel Mafoun, me elle est déjà décédée. Se ti enn best friend ki, ant li, mo ti exprim mwa, mo ti dir li, mo kouma twa, li ti dir mwa, zame to pa kouma mwa. Mwa, mo enn tifi, twa, to enn garson, mo dir li, non, zame. Alor, nou takin nou kamarad ziska enn laz. E apre, mo lanvol de artis ki grandi dan mo lantouraz, e nou al de lavan par rapor le spektak mem ki mo sanz ladres, sanz landrwa, me touzour mo paran lamem ki vey lor mwa, vwala. Donk sa, se inpe lanfans d'Océane, lor Rose-Hill, nou dir ant Boundary e Quatre Bornes, dan lezalantour la. So lanfans, e mo panse, li pa ti fasil pou twa, mo sipoze. Non, mo pou koz manti si mo dir li mo pa fasil, parski mo pa ti enn dimoun agresif depi piti, petet enn for de karakter, tou zanfan ena enn manier zwe. Mo ti ena pe kamarad, me pe kamarad dan le sans pou al zwe boul, pou al fer bann zafer, me mo ti kontan lanatir. Sa mo bien gagn bate, mo, bate pa dan le sans mesan, me kan to ale, gagn kout rotin. Parski nou ti pa ti lwin avek Montagn Kote Gard, mo ti bien kontan larivier, mo ti bien kontan kaskad, lanatir. Me se te vreman lwin pou ale, pou to trouv sa bann zafer la. To ariv ziska laferm petet, hein. Me se, a lepok, 35 an, sela, se danzere. Me nou ti, lerla mo ti ena bann kamarad ki vinn ek mwa, ki zame inn mank mwa di respe. E zot kone, zot fil, me nou pa ti ena mo la pou dir. A lepok, ki to ete. Me mo'nn pas bann bon moman mo lanfans, ki mo pena okenn move souvenir ki mo'nn tromatize. Petet ki ena bann dimoun pans sa, me mwa, mo pena sa souvenir ki mo'nn gagn problem, anfan bati. Parski kan nou vinn lor enn lot size de omoseksiel, dir twa swa li bati, enn zanfan maltrete, swa enn zanfan, paran inn abandone. Me petet, me se pa sa, ofet, kan to santi twa koumsa, se to fil a linterier de twa ki li normal, ki to pa kontan tifi, to kontan garson. Si enn tifi, li, li pa kontan garson, li kontan tifi. Me dimoun ti trouv sa dan tout sort zar de conneries, je peux dire, excuse-moi, me se pa ditou sa. Me mintnan, zot inn konpran par lasians, inn fer explike ki enn zenn dan to lekor, li to mantal, li tou, to pou sanz dimoun la ou pa, so linteryer pou res parey. Ok. E nou bouz enn tipe lot kote artistik, on va dir, Océane, so tip de mizik, se kwa? Moi, j'aime bien tout ce qui est folklorique. Brésil, carnaval. Ouais. Se par rapor o metie ki to fer osi. Oui, mais après, tu sais, c'est le rythme. J'aime bien tout ce qui est rythmé. Mais ça dépend le moment. Pour le spectacle, c'est ça. Broadway, Moulin Rouge. Ouais. J'arrête pas de dire ça, oui, couleur, bien magnifique, bien posé. Ena enn artis ki inspir twa? Moi, mo inspiré. Ke swa enn dansez ou... Non, je te dis franchement, mo pa ipokrit ek personn. Mo atire ek momem, mo kontan momem. Mo pa kone, ena dimoun kapav dir konnri, me sa va, mo aksepte li. Me toultan kan mo make-up, mo fer mo seve, mem san make-up, mo fer mo mask, mo netway mo figir, mo lame, mo kontan momem kouma artis. Ouais. Me j'ai rien contre pou donn koudme enn lot dimoun, hein. Me mo pena okenn idol ki mo met foto, mo kol foto. Taler la, nou fer enn ti reflex par rapor, ena dimoun dir ki li pe koze, lor so Facebook, ena Aishwarya Pearl. Aishwarya Pearl, inn ariv par enn erer de kont, Océane Naou ki ti ena lor mo kont, alepok, hein. Me alepok Facebook, internet mars avek sa bann difil ki met dan kab de telefonn. E bon, enn long zistwar, me vwala, kan pe sanz non, parski Facebook pa donn twa toutswit, mwa, mintnan. Mintnan, to kapav fer de kont Facebook a ninport ki nivo e moman. Me alepok, sete 24 er tan, dimoun ki pe ekoute, li pou dir, li pa fo. Mo ser inn amenn enn poster, li devan mwa, Aishwarya Pearl, dir mwa, nou pe sanz non, ki to pou fer? To met sa. Mo dir li, met sa non la. Dir mwa, zisteman, pou to pa bliye zame. Me li'nn reste. Me Pearl, se enn bon ami a mwa ki'nn donn mwa Pearl. Ok. Parski kan nou pe al lor stage pou fer konkour Miss, nou pe fer enn konkour Miss, dir mwa, to pa kapav apel Toto. Enn non gate ki tou dimoun kone. E dikou, mo dir, bon, je vais aller voir ma maman. E mwa, dan tanto, 4 er, mo kontan get enn desin anime, enn sirenn ou enn dofin, mo inpe oubliye dan mo souvenir, se Océane. J'adore sa, mo kontan get sa lamer, parski mo kontan lamer. Mo mem pa reflesi si pa li mo sign astrolozi le 4 mars Pwason, ki mo enn dimoun sign delo, ki mo kontan, et cetera. Alepok, pa ti ena tou sa, pa ti ena YouTube. Mo pa mem demann twa ki la, twa demann mwa ki la, me vi ki mo toultan enn om bien mir, ki to bizin konpran, alepok la, pa ti ena YouTube. Me ti ena zis televizion, mo dir, mama, mo pou al lor lasenn, zot pe dir mwa sanz mo non, mo pa kontan. Mo mama, c'est une dame, mo admir li enormeman. Li, dan bann moman pli serye ki mo pe bizin li, la sa moman la, li pou fer pli gag ek mwa. Alor, li dir mwa, to kone mo pa abiy twa san gita. Mo dir li, c'est n'importe quoi. J'aime pas, moi. Sa se tou mo mama pou mo takine. Ouais. Mo papa enn tigit. Me mo mama, mo bann ser osi, pa vreman. Me mo mama, toultan, be samem ki, avek letan, petet se elmem ki m'a fer konpran mo mantal, kan dimoun pe dir twa, "Ey, tifi, ti garson, ey, X." Li dir mwa, get tou drwat, twa. Ouais. Parski li mem, li koumans takin mwa an premie, li koriz mwa, dir mwa, y a rien de mal dedans. C'est juste une sens de l'humour que tu dois apprendre, ki to bizin kone ki apel enn sens de l'humour. Mo viv parmi sa. Mo explik twa ki laz mo ete, mo mama travay lotel, pa premie lotel, li fer sa osi. E kouma mo dir twa la, vinn Océane, mo dir li Océane. Li dir mwa, ale, ok. E enn bon ami a mwa ki mo dir li, aster zot pe demann signatir. Mo pa le met signatir, mo signatir, parski ti ena tabou alepok, j'ai beaucoup peur pou bann dimoun koz enn ta lor mo bann, ofet, mo onet, on arrive 2023, mo pa ti anvi met anbara mo lafami ki sign mem signatir ek mwa. Parski sa, mo'nn kapav reflesi toutswit, mo'nn dir, non, mo pa pou met sa signatir la, parski afors alepok, to tann boukou tabou, bann omoseksiel kouma mwa pe gagn bann difikilte, zot paran pa le zot omoseksiel, zot bizin kasiet, pa dir zot non, pa amenn sa dimoun la kot nou. Mo dir, be, mo pa pou met sa non la. La personn, bon ami, le swar mem, mo demann li, mo'nn fini rant travay Palladium, li dir mwa, Perl. Pou mwa, to enn perl. Dir, Océane Perle, c'est joli. Li dir mwa, to dan lamer, plis perl, c'est quelque chose de magnifique. Depuis aujourd'hui, c'est signé Océane Perle. Ok, good. E nou bouz enn tipe lor to profesion, on va dire. To profesion ki make-up artist, to dir mwa to fer bann manikir, pedikir, to fer koregraf, to travay dan levenmansiel, to organiz bann gro, gro zafer. Nou koz enn tipe to premie travay, premie, premie, se pa la Games, right? Wi. To premie fwa ki to'nn travay, to'nn earn money, mo pe dir, to'nn gagn saler. Se to travay Para Games. Wi. Right. Sa, sete kwa, zane 90, sa, apepre? Fin 90, normalman. Non. 90, c'est trop loin. Mo kone j'ai l'air d'une vieille, mais à ce point, non. Non, pas du tout. Non, non, ça va. Ouais. Je détends l'atmosphère, t'inquiète. Me mwa, kan mo get dernie video YouTube ki le DJ ki travay pou tous mes événements, Giovanni, m'a envoyé, parski li finn fer enn sware Palladium, sware. Pa dan Palladium, me li fer li dan le Nord, mais le thème était ça. Ouais. Hein? Voilà, la video la, li trouv lor 97. 97, parski mo premie, fin 90, on va dire. Dans les fin 90, début 2000. La, mo koumanse la, ouais. Travay Para Games. Sa, se to premie travay ki to'nn fer? Mo panse 94, 95, mo fek koumans rantre pou aprann travay. Ok. E ladans, to ti deza kontan fer? Wi, ladans, se... To fer enn lekol de dans, kiksoz? Non, lekol de dans, non. Pou pofine, pou... Non, c'est pas pour l'instant. Ça viendra peut-être. Non, non, beaucoup de personnes... Plito, to al aprann Broadway. Non, al aprann, c'est juste pour tout ce qui est Broadway, je dois préciser les choses bien. Tout ce qui est Broadway, qui est Moulin Rouge, qui est cabaret show, meneuse de revue, mo krwar tou sa bann dansez ki frekant mwa, bann garson, zot konn mo fason ki nou travay dan kabare. E sa, se par mwa-mem. E par kont, to gete, to etidie bann pa, to mont bann zafer. C'est normal, bann one man show, de toute façon. Ouais. Alors pourquoi pas toi, to kapav... Stand alone, to kapav fer to spektak, twa. Ki fer twa, to pa kapav deplase, vinn par isi, fer enn mouvman, et cetera. Me, kouma mo explik twa, to'nn koz lekol de dans, kour mo'nn al pran, wi, sa se selman pou le kathak. Ok, indien. Est-ce que tu connais Sandeep Binji? Bien sûr. Tu as entendu parler? Et Anna Patten. Ouais. C'est le gourou, c'est Sandeep, et Anna Patten, c'est... Ok. Donk, to gagn bon frotman, le kote kathak, classical Indian dance. Magnifique. La, zot inn resi fer mwa konpran se kwa. E dan ton ekip aktiel, Océane, dan ton ekip aktiel, konbien personn travay avek twa? Ça dépend, parce que maintenant, c'est plus le cabaret. To one man show, sa, to stand alone, twa. Voilà. Et dans le cabaret, quand nous travaillons, à l'époque, c'était 15 personnes. Valeur du jour. Valeur du jour, maintenant, c'est freelance. Les filles, on peut vendre un cabaret, un produit, si on a un spectacle, ça dépend. Si c'est un mariage ou l'anniversaire ou dans une soirée. Et on peut partir à cinq personnes, à quatre personnes, pour pas être trop fatigué aussi. Ok, ça dépend aussi. 1 heure de temps, on va faire 1 heure de temps, mais entre 30 minutes, 10 minutes de pause, on reste près 20 minutes par là encore pour nous terminer, voilà, c'est tout. Donk, si le klian pe bizin enn spektak, li ena osi enn Brazilian show, 25 personn, to pe provide 25 personn, twa. Oui, on peut trouver. Il y a beaucoup de personnes. To pou met de personn. Sa depan demann di klian. Oui, oui. Oui, bien bon. E on va dire, kan to'nn deside, to'nn dir, to kone ki arive, mo desid pou vinn mo prop patron. Mo deside pou roul mo prop bwat par momem. Kisa fer ki'nn fer le deklik, dir, to kone ki arive, inn ariv ler mo anvol pou mo prop lezel aster? Mais c'est à partir que j'avais 19 ans et un concours qui mal passé. Enn konkour ki'nn mal pase? Oui, un concours qui mal passé, c'est juste une erreur de travail. Je vais pas rentrer dans les détails pour offenser qui que ce soit. Ena inn fini mor ladan, ena ankor vivan. Non, non, mais c'est vrai. Ouais. Bann dimoun ki ekout sa video la pou trouve ki la réalité. Là, le jour, le propriétaire même de boîte à Quatre Bornes, de Sphinx, li dir mwa, inn ariv ler pou to travay pou twa. Sa, se enn koreksion ki mo'nn gagne. Ce week-end, se la semenn mo ti pe gagn sware Sphinx. Ce week-end, mo gagn travay dan le Nord. Enn lot dimoun tourn enn travay pou mwa, mal peye. Le propriétaire encore de boîte de nuit, li dir mwa mem zafer. Li dir mwa, "Combien tu as eu?" Mo dir li, "Tant." Li dir mwa, "Mais c'est pas ça le cachet, le cachet est tant." Li dir mwa, "Inn ariv ler pou to zer to bann zafer tomem." Mo dir, "Be, pa move," parski mo dir, mo fer konfians vit dimoun, mwa. Mo fer konfians, pe amenn mwa, li onet, et cetera. Dabitid, isi mem, mo vini, ek konfians mo bann kamarad ki dakor, mo vini, mo fer konfians, mo vinn lor enn plato. Me la, se moman la, mo retourn to repons ki mo pran mo bwat momem, ant momem, pou mwa, e mo pran trwa dimoun de trans, mo met ladan, mo pran de tifi, mo azoute, li vinn mari zoli, mo met de garson, li grandi, grandi zordi, li ankor pe roule. Pe roule. Mo fouy, fouy enn tipe lor to Facebook se matin, mo ti mont to kestionner. E mo trouve to fer boukou bann make-up, lot, lot. Sa, se vreman enn side job, sa, to fer li. Wi, sa se lazourne, par rapor, de tou le tan, bann dimoun ki swiv mwa kone ki mo doue pou relook enn dimoun. Non pa pou dir transforme. Transforme, c'est un mot. vreman gran, diferan pou mwa. Me de roule ek enn personn, se pa difisil, se zis la. Ok. E se de tou le tan. Donk, sa, se to travay ki to fer pandan lazourne. E nou kapav dir Océane, se enn oiseau de nuit, se enn dimoun ki viv aswar plis ki lazourne. Sa depan. Kan il y a des soirées maintenant, mais dans le passé, oui, parski mo travay kabare lanwit. Ouais. E si tu me parles 7 ans de cela, pou pa zaze, pou dir ninport kwa, 7 ans de cela, oui. 7 ans de cela, c'est la nuit. Le jour, mem pa make-up, c'était difficile, mais des fois, quand il y a de gros travail, mo ti pe pran li, parski ena bann zafer ki nou fini prepare, ena bann travay ki nou fini negosie, ki nou pou fer li dan enn an, tel mwa, tel mwa. Me, e la, mo ti pe pran enormeman zefor ki nou fer rant lakaz 3 er di matin, ki mo pou bizin leve 9 er, kouma tou dimoun, fer enn zourne ziska 5 er. Bann formasion de make-up, nou fer, e explik bann dimoun ki prodwi ki al avek zot, tousa. Ok. Sa nou fer. Ok. Good. E, fer kouma dir, ena bann gro sosiete ki pe rod fer enn levennman. Bannla pe, zot met sa, enn tender lor zournal, pe bizin enn spektak ou whatever, de bouche à oreille, kouma deroule isi. Pe bizin enn gro spektak brezilien, on va dir, o kabare Moulin Rouge, pou enn fet fin dane. Mo pe donn enn exanp, hein. E twa, to anvi gagn sa tender la, to anvi gagn sa kontra la. To al dan sa meeting la avek lapersonn, le direkter ou whatever ki ete. To al laba, kouma to prezant to prodwi? Eski to ena enn teknik a twa ki fer dimoun la bizin aste prodwi la avek twa e pa aste li avek enn lot? Vwala ma kestion. Me se normal ke lapersonn pou rod bann dimoun haute de couleur, ki, kouma dir, haute de couleur, setadir, a lotel, mo ena boukou kamarad, boukou koleg travay lotel. Me se zoli, se zoli le spektak, me nou, nou aport enn plis. Se kwa le plis? Se enn trans ki port enn talon egwi, tou so bann spektak, tou seki li pe fer, haute couleur, se normal ki mo panse depi zenn mo'nn gagn sa konpliman la, e li'nn vinn enn profesionalis de travay, pou mwa, li res profesionel. Bon. Kan enn dimoun kouma nou, kouma mwa lor lasenn, mo fek gagn sa konpliman ankor wikenn, to anvi touse, to anvi kone, gete kwa sa? Non. Me se pou sa ke se sont les plus. E apre, keksoz de tre inportan, nou bizin profesionel, fer travay la bien. E mont enn kad Brezil, se Brezil. Wi. Brezil pa kapav vinn belly dance, vinn sega. Wi, se Brezil, Brezil. E to bann repetision, lot, to pas boukou de tan, sa? Wi, wi, kan ena bann sware ki mo organize, e konkour Miss, ou enn bal osi ki mo fer souvan, dan enn an, de fwa ou trwa fwa. Pou mwa, li ase souvan parski mo gagn lokazion fer li e mo travay boukou lor bann tem. Ok. Bann tem ki sort de lordiner pou mwa, pou bann piblik morisien, mo pe rod dir twa. E, par exanp, nou travay enormeman larepetision. Parski nou pa pou kapav vann enn prodwi, mem spektak la 20 minit, nou pa pou kapav fer enn zafer ki nou abitie fer normalman. Dizon, pou enn aniverser, nou vini, nou met nou kostim, nou danse, e apre fini. La, non. La, nou bizin aport enn feeling de dir ki, vwala, nou travay dir pou sa spektak la, kan nou pe pas sa 20 minit, to gagn sa lenerzi pozitif la. E wi, wi, to bliye to fatig, se sa le bi. To fatig travay, pou tou dimoun ki vinn get spektak la. To kontan kan to sorti, to leker kontan. To demann mwa, ofet, kan pou ena ankor. Se sa mo bi. Se pa pou ke larzan, ke fer zoli lor lasenn, non. Alor, nou bizin travay dir, kan nou koz repetision, wi, nou travay dir. Ok. E an term de kolaborasion artistik, to gagn lokazion pou kolabor avek bann artis lokal ou internasional? Non, mo gagn zis sans pou travay avek enn asosiasion Pepita de Largol, La Réunion. E tou seki depi 2012, sa a koumanse, tou seki gagn konkour kot nou, se swa om, om kom twa, fam, fam kom to madam, e zot, nou selekte, ek enn bon kriter, la zot al fer zot konkour La Réunion. Zot gagn sans omwin, enn dimoun ki, nou kapav dir La Réunion depa la mem la, me led deberzman, lozman, tou so papras. Pa tou dimoun dan Moris kapav. Normal. Nou kapav dir La Réunion 30 minit, e li pe dir La Réunion, nou ale sa gramatin tanto. Je respecte les gens qui peuvent le faire parce que, voilà. Mais il y a tout un travail par derrière. To al enn konkour La Réunion, ou bann la, si vinn fer bann zafer pou mwa isi, se enn gro travay. Vwala, bann kiksoz ki mo'nn resi fer an Thaïlande osi, mo'nn trouv boukou de soz ki inspir mwa. Ok, savedir, an term de vwayaz, mo ti pe poz sa, ki ramenn mwa mo prosenn kestion. E eski lemond artistik inn ouver boukou laport a letranze? Pa ankor, a letranze, pa ankor. Me Lazi, wi, on peut dire Lazi. J'ai vraiment aimé fason ki zot viv, fason ki dimoun trouv zot, valer ki zot gagne par rapor travay zot fer. Ok. Me pour l'Europe, très bientôt, je pense, c'est pas, Ça va venir, je pense. Fini vini, mais c'est que moi, je dois terminer un travail ici, avant. E social media, rezo sosio, to servi li kouma enn zouti, to servi li kouma enn marketing tools? Marketing, mo pou koz manti, se kan to pou fouy mo paz, to pou trouv mo bann make-up ki mo'nn fer. Ouais, me mo pa pou met bann ladres, viens me voir, c'est en promotion. C'est pas trop. Ouais. E mo met li zis pou dimoun trouve ki ena enn sware, ena bann mouvman ki nou fer LGBT, ena bann zafer ki nou fer pou nou. Me se pa pou met enn biznes, enn paz biznes ki toulezour mo bizin met enn live. Wi, zordi mo pe vinn kot twa, Gino, get mwa. Se pa tro mo mond. Mo ti kontan ladiskresion, tou seki mo fer, mwa. Parski tou mo diskresion, se pou sa ki azordi mo ankor pe fer lavans. Mo pa siperstisie, lwin de la. Me se pa letan ki permet mwa gramatin kouma leve, pran mo telefonn, kouma to pe dir la. Ouais, rezo sosio, mo servi li, tu as raison, mais pour des choses vraiment ki itil. TikTok, tou sa, to... TikTok, mo gagn riye parski mo trouv boukou dimoun exprim zot. Ouais. Mo pa pou kritik sa bann dimoun la, parski akoz mo dimoun mo fer media depi tre zenn, et cetera, lwin de la. Me mo gagn riye, li distrer mwa TikTok. Ouais. Kontigne, bann dimoun fer TikTok, mwa mo pe bien riye. Bann dimoun dan Moris, bien kontan parski tou zot comment, zot like. Ouais. Mais je suis pas trop les trucs de faire vidéo, tout ça, moi. Ouais. Et dans le monde du travail, le monde du business, kouma nou kone, c'est un monde, li pa evidan, right? Le monde, le business world, li, kouma dir, enn panie de krab, ena fwa, hein, c'est une piscine remplie avec des requins, ena fwa. Des coups bas, sa existe dan tou metie ki to fer. E eski ena enn kou ba ki vreman mark twa, to dir, to kone, sa ti, to ti pre pou les tonbe akoz sa, me to dir, to kone, mo repran lapwal de labet, mo manz ar li, mo refer travay la. Eski ena enn zafer, enn anekdot dir? To kone, an term de biznes, mo pe koze. Wi, an term de biznes, kan to enn dimoun to kontan fight et lavi, parski mwa, mo pa enn dimoun ki vinn, inn ne koumsa, inn fini vinn Océane. Mwa, mo'nn travay mari dir, mwa. Ouais. Pou Palladium, pas lanwit pou ariv sa kot mo ete. Ouais. Alor, imazinn twa, mwa, enn konba. Limaz la, to inn pran letan pou to build sa limaz. Wi, me to pa pou kapav, parski to ne garson, to pa ne, to vinn, ena gro travay deryer, sa se sir. Me mwa, to pe dir mwa, to imazinn twa, si depi sa laz la, dimoun ti pe kritike, mo ti fini gagn gro desepsion, mo zet zom, mo dir non, mo vinn zom aster. Mwa, mo santi mwa fam e mo pou mor fam, me mo kone ki mo enn garson, mo dan lapo enn tifi. Pa pou ena nanye ki pou met enn baraz dan mo semin, ki pou vinn dir mwa zet zam. Nou asize, nou kalkile profesionelman. Kan to kalkile, to pran letan. Samem ki dir rekile, to sot mari long. E to gagn koup sa kan to sote. To kone bann sportif kan sote la, gagn koup, gagn meday. Me mo pa dir twa ki mo pa'nn pas dan bann moman difisil pou to kestion. Mo'nn pase, me vi ki mo enn dimoun, afors fer boukou benevol dan mo lavi, boukou de soz, kouma mo demann enn ed, bann dimoun pa refiz mwa. Sirtou me paran, hein, pa zis mo lantouraz. Zot donn mwa konsey. Non, be, atann enn ti moman, les letan la pase, to pou trouv li kouma li pou ete. Me li vre. Par exanp, pou mont bann konkour, se pa zour landime mont enn konkour, hein. Bon. Dimoun trouv landrwa, trouv plas. E magnifik, Villa Domino, se pa enn kiksoz ki dimoun pa kone dan Moris. Se trouv a Pointe Sable, wi. Se enn landrwa magnifik. Me pou travay enn konsep de konkour, zer enn bal anmemtan, zer mo mis, ena enn artis ki pas souvan dan mo bann program, se Joël Corrette, enn lorkes live, plis ena ankor artis pou sante, be, pa zour landime, nou met tou lor enn papie, nou pe dir landime, nou pe fer konkour. E se twa ki zer sa de A a Z, Wi, mwa A a Z, me ena mo ser ladan, ena enn tre bonn kopinn ki mo'nn kone bien lontan, la li pe donn koudme depi 2 an, Béatrice, to ena dekorater, to ena Richard ki donn koudme par rapor sa. Il y a beaucoup de personnes, kan mo demann zot ed, zot la pou ede. To gagn sipor ki bizin, boukou. Neseser ki bizin. Enormeman mersi sa bann personn la. Ok. E to bwat, kouma apele? Se pa forseman enn bwat pou mwa, se zis ke nou, nou ena enn lekip de travay, se Ocean Dance Group ki nou deplas partou. E dikou, ki nou enn proze sa lane la pou fer enn gran sware dan enn kabare show. E li pou res lor diskresion parski li ankour, proze la ankour. Me par kont, nou pe mont enn karnaval Brazil Show, Brazil Show, ki tou Morisien ki kontan get nou video live, e tou mo bann klian ki swiv mwa, Le 6 me, nou pe fer sa Villa Domino, Pointe Sable, enn zoli kabare avek artis pe sante, e zot pou trouv spektak pandan 30 minit avek boukou de kouler e kelke soz de magnifik. Donk, le 6 me, wi. Villa Domino. Toi aussi, tu es invité, toi et ta famille, ton bébé, parce que c'est pour la famille. Parce que moi, quand je crée concept, c'est pas en mal que je dis ça. Et c'est grâce à ça ki mo gagn lazwa pou fer li ankor. Bann mami, bann paran, bann zenn ki ti ezite pou vini, pou dir, "Ayo, pa." Me kan zot inn vini, zot dir, "Mersi." E de personn ki dan le mond de la nuit des années, de madam, ki dir mwa, "Mersi, to'nn zwenn, to'nn fer vie e bann zenn zwenn ansam, amize ziska gramatin." Parski DJ Giovanni, li, li kone kouma nou travay. Kouma mo dir li, to swiv mo mouvman, mo kliyantel. Me nou dir enn bal. Bizin pa fer ninport kwa, bizin ena so vals, bizin ena so oldies. Me se Joël Correct ki pran sa an me. Apartir de 19 er, enn fason de parle. 19 er, 20 er, 21 er, 22 er, mo show koumanse. Mo pa dir apre mo show, nou rant dan enn mond fol, non. Me se zis ki lanbians la, li bizin tou dimoun amize. Melanze, wi. Wi, mo bann kliyan kontan e nou pe travay lor la pou le 6 me, nou aport kelke soz de nouvote ankor. E Océane, mo trouve ki to fer boukou zafer, to fer make-up artist, repetision, planifikasion pou bann spektak, e bon, enn miltitid de soz to fer. E lavi familial, to gagn letan pou sa, to donn letan pou sa? Bien sûr. Comment ça se passe? Et ça se passe que on se voit les dimanches, même chez moi, les parents sont là et tout le temps entouré avec parents. Ouais. Mais après, kan ena bann sware, se mo bann ser ki la pou mwa. Ok. Ça veut dire que bann la ki zere. Ok, dans le travail, oui, oui, la kaz, zot la. C'était tout le temps comme ça. Ok. Sa, se enn biznes familial, on va dire. Oui, comme mo mama Maurice aussi, et voilà, li donn mwa enormeman koudme ki mo bizin fer, ki mo pa, ki mo bizin. La, mo plis ankouraze parski mo kontan pou li get sa show la. Ok. Parski nou zis avoy li video. Bon, to kapav fer li enn ti koukou, je veux dire, non? Oui. Salut ma chérie. Très bientôt en août, on va faire la fête ensemble. Ok, ouais. Le travay, nou koze, nou koz vwayaz, to dir mwa, to'nn fer Lazi, to'nn fer La Réunion. To dir mwa, biznes, to roul to bwat par tomem, right? One man show, to'nn koumanse, apre, peti a peti, to ser enn koste, to'nn pran enn kamarad, Joël, enn koste avek twa, anfin, enn bon lekip. Boukou de personn dan le pase inn donn koudme, inn travay osi. Ena boukou. To fer travay sosial osi. Wi, boukou. Ouais. Ki bann... Me to kone, enn dimoun sonn twa, dir twa koumsa, ena enn evennman ou enn zafer, e eski to kapav ede? Mo ena enn trous makiyaz, ena tou ladan. Mo ena lame, mo al ed dimoun la. Ok. Pou mwa, se zis enn ed dan mo latet ki mo donn enn koudme, se tou, hein. Mo pa panse, se pa li bizin donn mwa sa apre, non. Me voilà, des choses comme ça. Good. E to kone, Moris, anfin, enpe partou dan lemond, me Moris, nou ena osi sa stereotip la, kot bann dimoun, zot fasil a kol enn etiket lor to ledo. Right? Ou, ah, boug la, li, sipa, li enn mason, sipa, li pena ledikasion, ou to enn omoseksiel, to fer sesi, to fer sela. Ena boukou sa bann etiket la, bann dimoun ki sibir sa bann presion la e ki pa fouti exprim zot apre, parski zot fini, sa fini kree, kouma dir, enn prizon pou zot. Setadir, emosionelman, zot nepli kapav ouver zot. Eski to'nn sibir se zanr de tansion? Mwa, pou mwa, se normal parski dan le pase, mo pa'nn sibir li kouma enn presion, me mo'nn ekoute, mo pa ti konn dekrir bann langaz ki dimoun dir. Mo pa dir mo sorti Lamerik, mo pe konpran kreol. Non, non, mo dir, me pou mwa, toultan, se te dilo lor bred sonz, mwa. Parski mo, kan mo pou vie, mo fini koumans vieyi kouma, mo pou mor kouma. Dir seki to anvi, koz seki to koze, si mo tir sa linz la lor mwa, mo makiy twa, mo met enn perik, eski to pou kapav amenn mo rol? Se pa enn challenge, mo poz enn kestion. Mo rann twa repons sa. Alor to pa kapav fer li. To kontign to semin. Kisadir to pou kritik Océane, to pou dir, li koumsa, me mo pa gagn li. Tou seki mo kone, dimoun donn mwa boukou de respe. Mo panse fason ki mo ete, se pa kestion akoz Océane, non. Enn respe. Me bann dimoun ki mo tann dir mason, li pe kritike, et cetera. Me bann dimoun ki nanye a fer dan zot lavi, sa zot, kouma nou servi sa mo kreol la, zot no rol. Ouais, no rol. No rol. Alor ki so rol, li bizin vey sa misie la, vey sa madam la. Be apre, nou ti pe fer enn konversasion dan enn kour de travay, lot fwa la, ki enn etranzer ki fer mwa sa enn ti remark, hein. Li dir, twa ki vre, enn mesaz ki mo anvi pase la, li vre ki Moris magnifik, laplaz, kiltir, et cetera. Nou ena boukou fritir, et cetera. Me, li dir mwa, mank boukou aktivite. Parski papa, mama travay, pas sipermarse, rant lakaz, dimans, al lamer, kan ena enn maryaz ki defoule, kan ena enn aniverser ki defoule. Be, li pa fos. Wi, pou nou kote zenn, anfin, on peut dire sa, nou ena bann pub, bann restoran, bwat de nwi, me toulezour nou pa pou al pub, restoran, bwat de nwi. Hein? Mo panse bizin lor la, akoz sa ki dimoun vey zafer dimoun, ri Mason, ri Osean, mark lokipasion, ki ena bann zardin, bann plas, pou zot al motive, zot al megri inpe, zot al galoup inpe, zot tir tou zot bann enerzi negatif. Li bon, non, li bon riye, parski enn mesaz de sinser ki mo dir, mwa. Mwa, toultan mo ti sinser mwa mem. Non, e kont dimoun gro, meg, mwa, me mo gro, enn kou, enn kou mo vinn meg, me parski ki fer, mo pa gagn letan pou kontign fini bal douri la, mo al galoupe, mo al naze, mo rod mo nouvo spektak pou mo fer. Me akoz sa ki dimoun mank distraksion. E Moris mank aktivite, ofet. Akoz sa ki dimoun ri dimoun, kontign met bann comment, parey ki zot rakonte lor dimoun. Se pou sa ki je te di, to pou fouy mo paz, ninport sa fouye. Me pa kestion mo pa anvi ekrir, non. Mem to pa kone ekrir, si to koze, li pe ekrir pou twa. To kone sa. Me pa interes mwa. Parski mwa, mo interese et mwa. Si de nos jours, 2023, to pa interese ar twa, to pa interese pou kone ki to anvi fer, kouma to pou gagn kas pou to viv, to bizin travay, pa dir vinn milioner. Me li normal, to pou asiz lor la, to pou koze dimoun, to pou telefone, parski samem pa peye sa. Met 20 roupi to koz pou kone komie tan aster. Me normal. Non, nou bizin motive dan lavi. Donk, mesaz la, li kler de Osean. Viv e lese viv. Apre... Non, parski to'nn poz mwa kestion la, mwa, dimoun ki kontan vey zafer dimoun. Mersi pou to sinserite. E nou bizin zot si nou, parski nou pli avanse ki mwa, mo kontan kan vey mo zafer. Zot kre le buzz pou twa. Wi, mwa, mo pli avanse ankor. To kone kan to met delo dan enn fler, so fimie, kouma li vinn pli zoli, zoli la, be ala, to epanwi, twa. Mo epanwi plis, parski mo pa kone li ena enn problem. Vwala, sa se mesaz pou bann dimoun ki mank lokipasion. Ena bann zardin, kouma Osean dir zot, al mars enn tigit, galoup enn tigit, e defoul zot, rann zot itil pou lasosiete, rann zot itil lezot. Lamer, enn zoli lil, hein. Wi, enn zoli lil nou reste. Mersi Osean pou to fransiz, pou to sans de limour. Non, mwa, mo pa ofans personn, mo demann zot mil exkiz, se mo fason exprim mwa ki koumsa, seki konn mwa, konn mo fason. Me se zis de dir, parski to'nn poz mwa enn kestion ki vreman, defwa, mwa mem, ena bann dimoun poz mwa kestion, mwa, to kone, bann la pe koz mo koze, pa ki zafer. Mo ti dir, okontrer, to bizin kontan, pe koz to koze. Pe met fimie dan... To inportan, mwa, si enn dimoun pe koz mo koze, savedir mo inportan. Vwala, mo pran li koumsa. Ok. Bon, Osean, mo sipoze to'nn get bann emision presedan ki nou fer isi. Ena enn ti sekans ki nou abitie fer ki apel Kestion Flash. Dakor. Right, nou pou detann latmosfer inpe. E non, latmosfer ti deza detandi, hein. Osean ena enn sans de limour extrem. Mwa, ti kone sa, to ena enn sans de limour koumsa. E la, nou pou bouz a nou flash kestion. E nou get enn kou ki vites to kapav reponn bann kestion, hein. Korek? Mo gete, parski defwa, to kone, mo gagn maye dan los, mwa. Kestion flash toutswit avek Osean. Nous le retour sur le plateau de Ou Ki Ou avec la sublime Océane, mesdames et messieurs. Sans plus tarder, nou pas a nou kestion flash. Pare? Wi, kase. Pare, ale, nou ale. Océane, e soley ou lalinn? Rapid. Soley. E interyer ou exteryer? Plito exteryer. E sanson ou lektir? Sanson. E diet ouswa to nana tou, twa? Non, la bizin fer diet, diet. Diet. E night club ouswa restoran? Night club. E kosmetik Adopt ouswa MAC? MAC plito. Aishwarya Rai ouswa Monica Bellucci? Si get bien, Aishwarya Rai. Ok. Hollywood ouswa Bollywood? Hollywood. Soulie spor ouswa high heels? High heels. Boxer short ouswa Victoria's Secret? Victoria's Secret, parski mo pe toultan met boxer short. Mersi, Océane, pou to sans de l'humour, to rapidite a reponn. La, ena beze la. Pa pou met Victoria's Secret, pa met boxer, sa. Kot ale? Donk, vwala, nou ariv nou lafin de lemision, me avan nou ale, kouma sak fwa mo poz sa kestion la, e enn ti advice d'enn profesionel an term de biznes, ki konsey to pou donn bann fitir aspiran ki pe anvi rant dan le show business, dan le make-up, dan le onglerie ou whatever, ki bann challenge ou pou ena, ki konsey, short and sweet, ki konsey to kapav donn bann dimoun, bann zenes sirtou ki pe lans aster? E kontign zot semin, e krwar dan zot krwayans, parski vinn enn krwayans alinterier de twa ki, mo anvi vinn enn artis. Me kel artis? Be, to anvi fer to zong, to bizin al pran kour pou to kone kouma travay. Kouma manipil sa bann zafer. Voilà. To anvi fer make-up, me pa tro pran letan. Parski nou trouve letan bien limite. Apenn soley inn leve, to tourn fini aswar. E kontigne konbat bann fason lonete dan zot mem, avek zot lantouraz, e met zot lespri an plas ki zot anvi fer, parski pa toulezour ena dimoun pe kapav trouv soley. Ena dimoun to tann dir li vivan, enn kou to trouv lor social media, mete li desede. E mwa, mo retourn ver zot kestion ki to'nn poz mwa. Pran boukou lenerzi pozitif lematin, al zot kour, aprann, kontigne, e si pou ladans osi, ena boukou landrwa rod dimoun pou travay kom dansez, part-time, full-time, manz avek li, zot pou reisi zot. Ok. Mersi Océane pou sa bann advice la. E pa bliye, si ena bann dimoun ki anvi follow lapaz d'Océane, se Ashwarya Pearl, sur Facebook et sur TikTok, Instagram. TikTok, c'est juste, je mets tous les spectacles que je fais, c'est Océane Naou, c'est tout. Ok. Al fer enn letour laba, klik follow, klik share e book, si ena pou book, so servis, li fer enn multitude de choses. Pa bliye like e subscribe lor paz Oukiou sur TikTok, Facebook, YouTube. E bon, apar sa, mo panse nou fer le tour de la question. Ah ben, moi, je voulais dire encore une fois, merci beaucoup, Oukiou. Ouais. E to'nn pran kontak ek mwa, mo pran mo letan, mo'nn vini, to pe pran to letan, to osi. Si ena bann artis ki anvi zwenn avek Gino, zot kapav rant an kontak avek li. Parski c'est une personne magnifique e li akey twa bien, e li pran letan pou konn twa, e nou osi artis, nou retrouv nou, ki nou kapav dir bann, kouma nou dir, bann ki pe anvi debouse, fer kiksoz, ou nou retrap nou seki nou anvi fer dan nou lavi. Mersi boukou, Oukiou. Merci Océane, à très bientôt. Oukiou.